Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Sininna to malebbi engka hadir, jamaah magrib iya engkae ritu rimasei ri Puang Allah Ta'ala. Loni mai nato pada syukur maraja ri sesena tu Puang Allah Ta'ala. Nasaba fammasena tu loni maneng mancaji saba nato pada engkaki ritu hadere ri lalenna onrong mabbarakkae, ri lalenna masijitta untuk papole ritu siare egana amala madeceng, yang insya Allah mancaji saba nato pada salama ri lino makkotoparo maupe matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Salawa nennia pappassalama sukku manennungeng masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi engka ritu de' napaja mappatu-patukengngi yasengnge deceng masse ri idi maneng sebagai umma'na, sarekkoammekki pada engkaki ritu salama tu ri bo'na lino makkotoparo maupe matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Sininna to malebbi engka hadir, sering kita dengar, yakko labe uleng Ramalang, maderri engka yangkalinga makkedae nasalaini Ramalang. Sebenarnya ungkapan nasalaini Ramalang itu berlaku pada orang-orang awam. Kalau orang yang bertakwa, ri sesena tau matawa ri sese Puang Allah Ta'ala, jadi ri sesena itu tau makessingnge tau'na ri Puang Allah Ta'ala. Sebenarnya itu tidak pernah ditinggalkan oleh Ramadan. De' nengka nasalaiki itu ri sesena idi tau makessingnge tau'ta ri Puang Allah Ta'ala yasengnge Ramalang. Tapi selalu mengiringi perjalanan hidupta. Allalengenna atuo-tuongetta, selalu kita berjalan bersama dengan Ramadan. Saba' yakko engka tau nasalai Ramalang, berarti madodong itu faimeng pakkasiwiatta ri sesena Puang Allah Ta'ala. Ya. Jadi narimakkuannanaro, bagi orang yang bertakwa kepada Allah, itu melekat Ramadan pada diri kita. Jaji, iyaro lalenna uleng Ramalang, engkaki ritu matinulu papole yasengnge pakkasiwiang sempajang. Makanya itu hadirin semuanya, setelah Ramadan ini tette' itu ipapole iyaro. Iya. Jangan hanya di dalam bulan suci Ramadan kita melaksanakan sholat. Ya. Kemudian lalenna Ramalang, matinuluki tu papole yasengnge sempajang berjamaah. Jangan cuma di bulan suci Ramadan. Kalau orang bertakwa, namu saliwenna Ramalang tette' ritu ipapole yasengnge sempajang berjamaah. Jadi de' nengka nasalaiki tu Ramalang idi to mateppe'e. Makanjai tau na sesena Puang Allah Ta'ala. Ya. Kalau itu yang selalu kita lakukan, Bapak Ibu, itu nanti akan terbawa sampai akhir kehidupan kita di dunia ini. Lettu matu paccappurenna atuo-tuongetta ri bo'na lino tette' tu ipapole ero jama-jamang ibadah ero. Terutama sempajang berjamaah okko masiji. Ya. Karena kita selalu istiqomah. Na iyatu tau maladde'e rifuji ri Puang Allah Ta'ala, iyanaritu tau engkai istiqamah, mannennungeng decenna, mannennungeng pakkasiwianna sampai akhir hidupnya itu. Ya. Iyatu makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Yamutul mar'u ala ma ya'isyu alaihi." Mate tasseddi rupa tau itu sangat tergantung dengan kebiasaan-kebiasaannya. Agi-agi mallariang dari sesena, iyatu matu malomo napapole pada saat kita, dia akan menghadap kepada Allah. Sampai akhir hidupnya, Bapak Ibu. Nah, termasuk ni alena almarhum baru-baru ye, ya, meninggal dunia, termasuk muazzin di masjid kita ini. Saya pernah bicara dengan beliau beberapa waktu yang lalu, ya. Ternyata beliau itu amalannya, de nafaja mangaji. Tuli mangaji, tuli mangaji. Iya meni rasa ya ujama makkokkoe nasa ustaz. De nafaja natemme bacaku mangaji sika. Iya natemme bacaku famulaisi. Dan itu memang hadirin sebenarnya menurut to faritae. Makkeda iyatu ko temmai bacata aja tapaonro koro atemmerenna. Tapi lanjutkangi paimeng pammula, mappammulaki cedde okko juz pertama. Jangan misalnya hadirin saya muliakan, yang natemmani gangka 30 geso, selesaiki koro mappisauki ko, jangan. Ulama kita memberi penjelasan bahwa asal temmai baca Qur'atta, tapammulai cedde. Supaya hadirin saya muliakan, tetap kita itu terhitung selalu membaca Al-Quran. De nafajaki taddeke iyaro makkeda tuli mangajiki nasaba magi ipammulaisi. De napada narekko temme'na 30 geso tapa dena ipammulaiwi, selesaini persoalan. Jadi makkeda to faritae, iyena temme baca Qur'atta tapammulai cedde koro juz 1. Supaya kita selalu terhitung membaca Al-Quran. Ya. Pada mutotu hadirin hadirat, narekko puraki massempajang, manniasiki untuk massempajang. Supaya kita itu selalu terhitung melaksanakan sholat. Ya. Nasaba iyatu narekko iniakengngi seddi ibadah, pura iniakengngi seddi pakkasiwiang, itu sudah tercatat kita sebagai orang yang berniat untuk melakukan kebaikan, nacatatni malaika'e. Iya. Nacatatni iyaro lalenna catatanna malaika Raqib. Tarokini appalangnge seddi. Yakko matu narekko ipaddupani iyaro jama-jamangnge ibadae, naokini ni sesuai kualitasna iyaro bateta makkasiwiang malaika Raqib itu. Itulah hebatnya hadirin semuanya narekko mannennungeng yasengnge ibadah. Ya. Bahkan hebatna iyatu narekko mannennungeng pakkasiwiatta, engkana matu sewwa wettu dena to sanggup papole iyaro ibadae. Selalu kita sampaikan bahwa pada-padanna sempajang berjamaah. Iyako narapini wettunna matu de narullei. Ozoro'ni. Namo aleta de tona yulle murusu'i. Okko mani bolata monro. Natanaini tauwe keluargata, kegani yanu, nasa ikoni ko bola kasi. Kegi Fung Aji, nasa ko mani bola kasi monro. Dena nalo masinya saya de, dena. Namunno noe kotana de tona kasi. Okko mani bola monro. Tapi dulu hadirin saya muliakan, tempona madising, luar biasa berjamaahna. Luar biasa ritu, de nafaja mabbang. Maka pada saat itu makkeda Puang Allah Ta'ala okko malaikatna, "Uktubu li hadzal abdi ajra ma kana ya'malu wa huwa sahihun." E malaikatku, oki'i Appalang untu atakku iye, malasae de nalona masiji mabberjama. Sama persis dengan pahala yang dia dapatkan pada saat dia sehat melakukan ibadah. Jadi, degaga kuranna, hadirin semuanya, pole kuro onnae rekenna appalanna ibadata tempona madising dan juga pada saat kita sudah sakit. Magi nasaba berubah sedih. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, degaga kuranna ritu angke'na ibadata. Pada saat kita tidak mampu lagi melakukan amal ibadah itu, nasaba osoro'ni, nasaba macoani, malasani, dan sebagainya, itu tetap kita dicatat melakukan ibadah itu sesungguhnya. Narekki bonus Puang Allah Ta'ala. Jadi, dena to hadir mabberjama ko masijie, tapi tette'ki lolongeng appalang mabberjama. Begitu Allah menghargai ibadah orang-orang yang pannennungeng ritu pakkasiwianna, hadirin semuanya, selama dia sehat itu. Jadi, iyanaro nassabari narekko narekki addisi-disingeng Puang Allah Ta'ala, engka laloki pannennungeng ri ibadata. Aja nakko bawang lalenna Ramalang matinuluki makkasiwiang. Tapi di luar Ramadan juga tetap kita harus rajin beribadah. Aja tapaja itu makkasiwiang. Gangkanna engka tu pasenna to panrita makkeda, "Kunu rabbaniyin wala takunu ramadaniyin." Ancajiki tau betul-betul massompa ri Puang Allah Ta'ala simata-mata, aja nakkeda komi balaranna Ramalang maki matongtongeng makkasiwiangnge. Ya. Sininna to malebbingke hadir. Jadi, orang yang bertakwa itu sesungguhnya de nengka nassara sibawa Ramalangnge. Selalu berjalan berdampingan dengan Ramadan itu dalam hidupnya. Selama dalam 11 bulan itu saliwenna Ramalang, de napaja sibawa Ramalangnge. Bettuanna de napaja makkasiwiang, agi-agi maderi napapole na Ramalang, itu juga yang selalu dilakukan di luar Ramadan. Ya. Termasuk sempajang pennie, salat lail itu. Kalau di dalam bulan suci Ramadan setiap malam kita melakukan itu, sempajang pennie, maka namo saliwenna Ramalang, tette ritu ipapole. Nah, makkotoparo paimeng misalnya sempajang witiri e. Aja nakkomi bawang lalenna Ramalang massempajang witiriki. Tapi di luar Ramadan juga tetap kita melaksanakan salat witir. Cuma engka bedana. Engka bedana iyaro sempajang witiri ko lalenna Ramalang sibawa saliwenna Ramalang. Aga bedana sininna to malebbingke hadir? Kalau di dalam bulan suci Ramadan, iyatu sempajang witiri isunnakeng yabberejamakeng. Makanya itu, ko puraki mattarawe, massempajang witiriki. Ya. Makkeda, kega naro pale malebbi, pa biasa iye engka to mabberejama, engka to de. Engka to makkeda, kopi ya bolaku matu massempajang witiri. Sininna to malebbingke hadir, engka kelebihanna itu narekko siabberejamakeng siba imangnge okko masijie mawitiri terutama. Saba engka haddesenna Nabitta makkeda, "Man qama ma'al imami." Nigi-nigi tau siakkeddereng siba imangnge, hatta yansarifa, gangka nasalainna onronna iyaro imangnge, bettuanna gangka rewe imangnge, kataballahu lahu qiyama lailatin. Yarengngi ritu appalang ri Puang Allah Ta'ala bagaikan salat sepanjang malam. Makanya itu, makanja narekko massempajang witiriki, mabberejamaki siba imangnge. Saba kita mendapatkan pahala bagaikan salat sepanjang malam. Kira-kira idi jamaahna Mesir Raya, hadirin hadirat, de topa gaga kapa engka tau pura massempajang satu malam penuh. Mappammula mangaribi lettu subuh. Mungkin belum ada hadir. Di antara masjid-masjid yang kita tempati dulu selama Ramadan ini, degaga barani makkalimanna. Defa gaga melo mangaku makkeda furana iya massempajang mappammula mangaribi lettu subuh. Tapi saya yakin okko jamaahna Mesir Raya, hadirin hadirat alpaiye, mega ladde'ni lolongeng iyaro appalangnge, iyanaritu bagaikan sholat sepanjang malam. Magi nasaba siakkeddere imangnge iyapa nasoro, iyako soro to imangnge iye. Jadi makanya itu nako engka tasseddi masiji onroi massempajang, termasuk tarawih, aja tasoro ko de nasoro imangnge. Supaya lolongki appalang bagaikan sholat sepanjang malam. Ya. Apalagi narekko massempajang isya toni secara berjamaah. Sibawa subuh mabberjamaah to. Aga naseng Nabitta, "Man shallal isya fi jama'atin." Nigi-nigi to massempajang isya ri gaungkana mabberjamaah, faka'annama shalla nisfal lail, bagaikan dia sholat setengah malam, separuh malam. Wa man shalla subha fi jama'atin, nigi-nigi to massempajang subuh ri gaungkana mabberjamaah to, faka'annama shallal laila kullah, pada laona massempajangi satu malam penuh juga. Jadi saliwenna Ramalang iya, hadirin hadirat, yakko meloki lolongeng appalang bagaikan sholat sepanjang malam, iyaro sara'na pemeng iya. Mabberjamaki massempajang isya, kemudian matu ko subuh mabberjama toki. Aja nasala iyaro iya. Sehingga hadirin saudara, iyako sitaung makkoro matteru-teru, maka kita akan mendapatkan pahala bagaikan sholat sepanjang malam selama 1 tahun. Jadi matinro mutokki ko bolata, tetteki ireke massempajang sepanjang malam. Makanya Bapak Ibu, tatarge iyaro, hati-hati ko sempajang isya, aja lalo nasala berjamaah, iyako issai. Bukan berarti iyaro laingnge wedding makkeda jabana maladde taperhati, jangan juga, cuma iye dua. Sempajang isya sibawa sempajang subuh. Aja lalo nasala berjamaah iye dua sempajang. Nasaba magi makkeda Nabitta, nigi-nigi massempajang isya mabberjama, massempajang subuh to mabberjama, pada laona massempajang mappammula mangaribi lettu subuh. Ini luar biasa. Makanya perlu ibakkerie. Makkeda, iyena engka jama-jamatta, engka kesibukatta ko isya, makkeda de aja jolona jama iye. To melo jolo mabberjama isya. Maga mana penting ladde mana sepanjang berjama ka de. Engka appalang maraja nabbere Puang Allah Taala, iyako mabberjamaki massempajang isya, mabberjama toki massempajang subuh, pada laona massempajakki siwenni full. De nengka to mappisau, hadirin hadirat. Padahal wedding jaji engka mungkin ro matinro-tinro ko bolata, tuda-tuda siba keluargata, bahkan weddingki jaji manreki ko bolata, minungki ko bolata. Tapi selalu terhitung melaksanakan sholat sepanjang malam. Magi? Napapoli iyaro sempajang isyae mabberjama sibawa massempajang subuh mabberjama. Ya. Jadi makanya ko ewenniwi pakanjaki memeng itu pangatai bara weddingki simata massempajang subuh secara berjamaah apa ya. Nah, iya tona narekko pura Ramalang maderri manyameng-nyameng tinro. Sewe. Diu sedding. Iya. Nasaba mai hadirin semua, tentu setangnge de napaja makkuraga iye. Makkeda mega ladde'ni sarona jamaahna Mesir Raya iye. Taro jolo yani hal-halangi cedde. Taro jolo isapu-sapu matanna, aja nati moto massempajang subuh mabberjama. Melo jolo ikurang-kurangi appalanna ibadana. Aja dia naro nassabari perlu yaggangkulle, Bapak Ibu. Sehingga hadirin hadirat, narekko ramalangi massempajang tarawihki mabberjama lettu witri, kemudian malam itu juga kita sholat isya berjamaah, sholat subuh juga berjamaah, Berarti dua kali kita itu mendapatkan pahala dalam satu malam itu bagaikan sholat sepanjang malam. Ikkadua iye. Ikkadua iyaro hadire sebenarnya lolongeng appalang massempajang selama satu malam penuh. Tapi nasaba labeni ramalang iye, de' nagaga tarawe. Nasaba iyatu tarawe kan kita pahami bahwa degaga saliwenna ramalang. Yapo witiri engkamo. Iya mani melo maladde ijagai hadire sebenarnya sempajang isata sibawa sempajang subuh. Aja lalo tapasali berjamaah. Tetteki mabberjamaah isya, tetteki mabberjamaah subuh, lolongki appalang bagaikan sholat sepanjang malam, nasa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyako seppuloni tau hadire sebenarnya menenunga berjamaah isyata sibawa subuh, baik, luar biasa nih ya. 10 tahun bagaikan kita sholat sepanjang malam terus menerus. De' napaja ritu irekeki massempajang mabberjamaah, massempajang selama 10 tahun. Apalagi narekko 20 taung. Bahkan makkeda, "Ye, 50 na tau yakkoe, alhamdulillah. Okko Masjid Raya ye, sukkuruki lo sesena Puang Allah Ta'ala, depa nengka sedding nasala sempajang issaku mabberjamaah sibawa subuh." Berarti 50 ni taung hadirin hadirat lolongeng appalang bagaikan sholat sepanjang malam. Jadi, ini sangat luar biasa dan perlu kita perhatikan. Perlu ibakeri. Aja lalo nasala berjamaah sempajang isya sibawa subuh ya. Jadi iyaro sempajang witiri ya berjamaah ke sunnah ke ko ramalang. Tapi di luar Ramadan, de risunnah ke ya berjamaah ke itu witiri. Jadi kita laksanakan secara sendiri-sendiri. Ya. Jadi de tu mabberjamaah. Ya, jadi secara sendiri-sendiri mipogau iyaro sempajang witiri ko saliwenna ramalang. Kemudian bedana juga di dalam Ramadan, ari sesena to kunnue narekko narapini wenni ma-16, gangka terakhir, setiap rakaat terakhir sholat witir itu, kita disunnahkan untuk kunut, ya, kunnuki koro selama yaro gangka terakhir. Mulai malam ke-16 sampai malam terakhir Ramadan itu, ya. Tapi ko saliwenna ramalang, ya ko saliwenna ramalang, deni sunnakeng iritu kunut tauwe, namuni tanggala 16 misalnya Sawwaleng. Ye. De risunnakekki kunnu. Aja tosi nangka kunnu nasawingere ko ramalangi. Iya. Itu hadirin sebenarnya sempajang witiri, iya. Kemudian iyaro sempajang witiri tambai pimeng makkeda wettunna iyaro asal purani massempajang isya itu sudah bisa dilaksanakan sholat witir. Jaji misalnya engka tau dalam perjalanan misalnya, lepangi massempajang mangaribi okko daerah Parepare misalnya di tau Sidrap e, meloki lo Makassar. Lepanni hadirin sebenarnya massempajang mangaribi. Napasijamani sempajang isyana. Berarti selesaini sempajang isyana ko wettunna mangaribi e. Pada saat itu weddinni massempajang witri. Jadi bisa itu kita salat witir di waktu maghrib. Magi nasaba purani papole sempajang isyata. Ya. Jadi, ko purani mappasijama, purani massempajang isya ri wettu mangaribi, jama takdim asenna, silakan kita salat witir. Nasaba wedding ga pale massempajang witir tau wettu mangaribi mupa? Wedding. Nasaba purani massempajang isya. Na wettunna iyaro sempajang witiri e, iyanatu ko puraki massempajang isya. Ya, bukan berarti nanti masuk waktu isya de. Makkedami purani papole sempajang isya e, weddinni massempajang witiri. Nah, ipapole memang ni nasaba ko dalam perjalanan siapa tahu matekkoki matu ko lettuki. Ya, ko selesai ni pogau ya aman ni. De naga persoalan, de naga pikkiriki, sebab selesai ni tugas e. Ya, itu salat witir ya. Ya. Hadirin hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian terkait dengan witir ini, Tassiseng maki tu massempajang witri lalenna tassiwenni. Aja tosi nengka dobo-dobo la semelo mufa seddi tambai. Ya, tassisemmi. Ya, tassisemmi massempajang witri tauwe. Makkedai Nabitta, "La witrani fil lail." Degaga sempajang witri wikkaduai ipapole lalenna tassiwennie. Hanya satu kali. Tassisemmi hadire samulaki pogau. Ai, wenni pai mapasi ako purani. Jaji misalnya ko sirakammi sempajang witrita iye wennie, asa ajana melo mupa seddi tambai gangka tellu, gangka lima, ajana saba selesai ni, wenni pai mapasi tambai, ko melo ki pale ya. Jadi seperti itu aturannya ko sempajang witri, Bapak Ibu hadirin hadirat. Ya. Sininna to malebbi ke hadir. Jadi ini sangat luar biasa. Ramadan bagi orang bertakwa adalah selalu melekat Ramadan itu pada dirinya. De nafaja makkasiwiang. De nafaja beribadah. De nafaja massempajang. De nafaja mabberjama. De nafaja massidekka. Selalu bersedekah. Ya. Jadi mannennungeng iyaro hadire, na iyanatu amala mannennungnge maladde napuji Puang Allah Ta'ala. Aga naseng Nabitta, "Habbul amali ilallah adwamuha wa in qalla." Na iya amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala, iyanaritu mannennungengngi namun cedde'mi bilangenna. Jadi namu cedde'mi napuji to tu Puangnge, asala mannennungengngi. Termasuk massidekkae, Bapak Ibu, aja tataro natitta manci prinsip makkedae depa jolo wassidekkae mapa, depa namega waramparangku. Sogi pa matu napa wabbuni mabbere, masenna mabberewe massidekkae. Jangan ada pemikiran dalam dirita seperti itu. Tapi yasengnge massidekka, bersedekahlah sesuai kemampuatta. Saba iya ko itajeng aleta sogi, jangan sampai de napakituturuki Puang Allah Ta'ala sogi napaki mate. De na tu to mabbere, nasenna mabbere, de na to massidekka to makkero. Jadi kita bersedekah sesuai kemampuan. Ya, mungkin saya sudah sampaikan di tempat ini, engka pabberjama okko Pangkajene. De to kasi namega iyaro penghasilanna, tapi rutin massidekka iya. Piko carana, setiap waktu sholat, tetap massidekka. Siaga egana? 2000 rupiah. Tungke-tungke tasseddi wettu 2000 rupiah. Subuh 2000. Tama matu loroe 2000 si rupiah. Kemudian asara, 2000 si. Mangaribi sama kutoro iye. Tapi itu rutin hadirin hadirat. Jadi praktis itu hadirin hadirat, iyaro passidekkana lalenna tassiwenni, sisu siwenni, 10.000. Tapi de namatana naseddi sama mata 2000 mi. Iya poko langsung 10.000 dijai matana-tana taseddi we manu seddi reddu, oh, yeddu pole kantongnge. Samanna bekka iro kemile massu. Iya ko mi patame ko kantongnge maka lengo. Ya. Ya. Jadi hadirin semuanya itu seperti itu ya. Makanya Nabi mengatakan, naiya amala kami napuji Puang Allah Ta'ala itu mannennungeng muceddemi. Magi nakkeda Nabitta muceddemi, nasaba nisseng Nabitta makkeda, iyamitu makanja malemma tasseddi tapogau pannennungeng seddi ibadah yakko taccedde. Iyatu tau maega itu biasa marejji papole mannennungeng. Ya, tapi ko taccedde, jadi namu tacceddemi yang penting mannennungeng Bapak Ibu. Misalnya sempajang tahajud, namu dua rakammi. Asakkegani wettunna ipapole, yakko mario-rioloki cedde talinga nappa de topa natama subue, assempajang tahajud ni ko mu dua rakammi. Tapi mannennungeng. Kecuali ko tamani wettunna subue, de na naweddikki. Ya. Ye namu dua rakam yang penting tukka wenniki massempajang tangnga benni. Ya. Daripada langsung arua rakanna, tapi we, nagala uleng nappai pogau. Pim. Ya. Napuji Puang Allah Ta'ala, sempajang duha, namu dua rakam yang penting tungke esso, tungke-tungke ele. Ya. Karena maksimalnya delapan rakaat, tapi hadirin saya muliakan, namu dua rakaatmi. Yang penting mannennungeng, tungke-tungke ele, tungke-tungke esso massempajang duhaki, itu yang disenangi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tambaingki keteranganna sempajang duhae, makkeda yakko massempajang duhaki, yakko puraki massempajang duha, ina purani baca paddoangenna, tudanni jolo, taro masennang, nappa tabacani inna a'tainakal kautsar wika 14 makkuling-kuling. Iyanatu sitongenna rahasiana sempajang duhae, goncinna iyaro sempajang duhae, iyatu itaroiwi baca ri munrinna, purata maddoa ri sesena Puangnge, ibaca inna a'tainakal kautsar wika 14 makkuling-kuling, lettu cappa'na. Pabbiasa engka tu tau pura massempajang duha, langsung nasalai onroanna. Harusnya duduki dulu. Tudaki jolo, nappa ibacani ero padecengi bacana, supaya insya Allah segala urusan kita, segala kebutuhatta nalomo-lomoi manengki Puang Allah Ta'ala. Apa meloki tu malomo maneng, Bapak Ibu. Nah, jadi tataru gonci harus sampai duhatta. Jadi namu tacceddemi. Nah, terutama misalnya sedekata, passedekata ko masijitta misalnya, mu tacceddemi. Yang penting mannennungeng. Apalagi ko subuh, hadirin saya muliakan, luar biasa anjuranna Nabitta massedekah ko subuh. Bakiru bis sadaqah. Fa innal balaa la yatakhattaha. Akkele-eleki naseng Nabitta massidekka. Bettuanna makanja ko ele itu massidekka. Magi nasaba iyatu abalae, de nawedding naliweng iyaro passidekkae. Bettuanna mancaji pallawa iyatu passidekkae pole sininna abalae, ko puraki massidekka ko ele terutama. Sehingga sepanjang hari itu, insya Allah najagaiki Puang Allah Ta'ala pole sigana abala. Jadi narimakku Bapak Ibu saya muliakan, tepancajini ero prinsip makkeda, de iya umelo isalai Ramalang. Saya mau selalu bersama dengan Ramadan. Ya, selama Ramadan 1 bulan, kemudian 11 bulan sesudahnya juga saya harus selalu bersama dengan Ramadan. Bettuanna de napaja mannennungeng ri ibadata. Dan insya Allah kitalah yang mendapatkan kemenangan dan kebahagiaan, asarongeng temmaka-maka, ilolongeng pole sesena Puang narekko engkaki betul-betul istiqamah, pannennungeng iyaro yasengnge pakkasiwiang. Dan orang seperti inilah yang disenangi oleh malaikat-malaikat Allah. Orang yang selalu istiqamah akan insya Allah diantar oleh, dikawal oleh malaikat. Pammula ko meloi mate lettu, hadirin saya muliakan, ya, di padang mahsyar, bahkan sampai jembatan Sirat, de napaja nakawalki malaikatna Puang Allah Ta'ala sampai masuk dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi mudah-mudahan insya Allah, ya, selalu ki berdoa supaya selalu ki istiqamah. Aja tapaja millau doang aleta istiqamah. Pannennung ibadata. Sujud terakhir lao doaki, Puang, Allahumma rzuqni al-istiqamah. Puang, are lalo kakasi, ya, annennungeng makkasiwiang lo seseta lettu usalai linota, Puang. Insya Allah itu akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi engkana tu matu wedding jai sementara mangaji na mate, engka tu matu sementara massempajang na mate, baka wedding jai sementara mabban na mate. Karena kenapa itu selalu kita lakukan. Ya, ajanna iyaro lain-laingnge ipogau, ammani mattengngaki maddomi na to mate, ya, iyami ro mannennungeng. Mattengngaki maccatur na to mate, mattengngaki maga, ya. Jadi itu penting, hadirin saya muliakan. Saya kira ini yang kami sampaikan di kesempatan kali ini. Dan saya ucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri 1446 Hijriah, 2025 Masehi. Semoga kita semua diterima amal ibadata dan dilipatgandakan pahalanya selama bulan suci Ramadan yang lalu ini. Dan mudah-mudahan nalampiri umurutta Puang Allah Ta'ala sehingga kemudian kita masih bisa mendapatkan bulan suci Ramadan yang akan datang, insya Allah. Terima kasih untuk semuanya, sehat-sehat semua, untuk selalu beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian, wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.